Ani moko ni muktibai mini mungno shuyi dekha nashi tongo tabu boa nini lamano angna hari. Hello. Tam sari. Baby. Nonang hamai maya faro tam ni hinke nangana dukarakha nang kubai hamjak mani borong no dukarakha tam buji manliya banang asek ane hamjak mano langma tongchak no logi renai khnei tongmano sibai rekha nang kophrma pija hake nang agi chawo nang bai hakjalei tongai manla nang bai kok sayo si tongai manla khnei akok ro biango thangbai ke dabu ano kabrui tong nang ba agi ano kama nung ba yabla tabu kita mungka ni na smai tang maro biang o thangka nono taya kar glak thian sak nono tin nai hin maro nang chao tumung no nung bai ang break up ro ngai thangke ang bo nang haiman kla nang bo ang haiman kla khane I ok ok ku bino ang la ku bino nang haiman liya thik no rang ganang thik no chala nai tho thik no chala pora ganang to fano nang hai ba khaman dia ang nono tabu phano hamjak tongkho please come back baby please come back ang ta mukhaine orang rok no ang ta mukhaine bin mukhang nai thok no ang bakha ka hamje nangbo bakha ka ha je pro nono moito mano apro no mokol ni mukti yoro moito mano ni hamjak mano moito mano ni ket khai mano moito mano nang bai balai mano aw khana khanang ba juda pariman kha hanai nang ba ang hake abe na chai to bai nai ti bari ba hai apro mutu manana ano ane muktui ni dam sabur nai dabo sabur nai hino hanya ereng ya omuktui ni ni bokalaya na omuktui apro sai manana omuktui tamo hambai ako do ani ko bai hamjang mano shubai